Kurigiria gutaka korwa ase kaunti ya Nyamira esegetwo ni gobono yagendereire kubikwa asikira umuiburi iriokane kebuna chisemi cha bana chanyare kwegwa ribaga ria bosio okigima aiga nigo arenge gukwano ase nigo anyare gukwano chingaki chiga ekirobono amashabiki yechiredio korwa ase kaunti ya Nyamira banyara gusanga na abararia vegetaseni kiga kubomuno ase bungeri ya West Mugirango amashabiki ayo nigobono anyarire gotabuna nerebuya abana gusomigwa nabo igokorendwa ase miyiga eyiga na ekero banyara gusanga ekerengereri kyabo na kibaranyare gusirana as omwaka ogocha umuriketo fatged gisemba norobotioro senchira inyekerano abaibori n'abaigo abareri babana nigo bagendereire gusegetwa igoro y'obuya bwogosomya omwana sendike kurusyo botaka naendike kurusyo bochiga somuchi oranje nonye naye tigane okore umukonye umugorere uniform umukore umuyire school tagoseka obotaka mbulike gobi mbulike gobi na nyumba nchayu ayaiga nigo akwanirwe ase gikaro ekyo kyabaretamo amashabiki yechiredio korwa ase ebunge ya West Mugirango abwo baburiwe kubwatia amasomo y'abana babo ase obwange igo abana b'amashabiki n'abasomeki nasomye abana b'amashabiki amayere bari bandete abana nayo bahite bakire university igo kisembi wanyandi bisembi kyagage ko beko umwana school wa kurusyo buri korwase oborai bwebunge eyo ekoragwa n'omubunge Stephen Mugaka ensemo yabo nigo bakwanire enchira beroberie gocha kwena na chipasari gocha saborokiwa bonzi abwo bagenderete gutuma amaborio abo erio bachie gosirwa ati mwata wane skuru na bagaka mumate ke pasa ndenge tukuchirwa mwichirire asikirage tarehe 3 Disemba nalito igorende nande tukaanza kureceive form tarehe 15 Monday torasike January ikominesa nemo no mwana gochindolio grade 10 aba bakora grade 9 bakona grade 10 form 3 and 4 bagande gochiria ne university ne college chionsi ara tigapata biga uno mweshimu idare muya igabana ako baye basari bonsi pi igobono mwa braji basari ebesanero isaine kokwana ase gikaro ekyo gyakorekana kebirigo ime ye wodi ya Bunyamatuta niga amashabiki abo bare nekerenga kyogo kya kwegendereria buka abanyene ase bachakire kubeka emeroberio kyogo kya kugura ebus omwaka omuya utaraera ale arabuna twakiri usieko omwaka na kuigura iki project ekirabe chiko chikogenderera aso omwaka onde nyasago chigotwikyororo omwaka onde omoroberi twabekire nsibwo kugure gari iganya saa tusenie tutete kugure pass yeye mutatu gwatsetiruna abarai baito ntokunyara none counting egeko gere pass yeye tani tutuka turachikonyetumia pass yeye tokuchikonyetumia 20p onde bwenzi netoka ole isikoye county ya Nyamira pass yeye bakanyetumia ekero amashabiki ayaiga bono bagenderete kuburia basirwe erio bachie goikirania endota yabo nigo bairwe boigo omoyo bugutumia chinguru echo bare na chirocho buna ekiombe erio konyora obokonyi korwase kaunti ya Nyamira wetera ewizara eria yo bonchuriria na cooperatives eyo ekoragwa na Bernard Maina abanda babwenete gusirwa nende banchiranire obe na barobu basire mpaka bagule pasi yeye echiko bakonya na barobu bakonye nende gento ngusaba aba chimemba cheito genda masinani mbaro bategete ko so ebyombebi mu basomi nende ngusaba mu waziri oito trade Nyamira asimuna ya nobwenete gocha kufundisa ebyombe munebi bamanya mangana yechi cooperative na chichira abakonye banyore chironi basomia abana bamwabo abana babo kegera chigasi chiabolire chibesa chiabolire mali mutayo nalikira bakonye gesaku kya mambi
ensemo yende niga mashabiki abaiga baenekeriwe buna chipara echokonya chisarigete bobe ime ye bunge ya West Mugirango nigo chionzi chabekirwe aso muruberio bugo chakoroisiwa aso mwaka omoyia chipara ena wotete kwa meeting chipara jera to muchandake bati wone kamna kwana umuchando le ngoro munjidi oli to chandete mushbi wana ngana na ngoro wone munjidi oro lo muyana ine kukamba torto waya mubite ne oro sumbe na mami aya liba ende para saba tubanya maya ichire ne maya yaga na goji rot Mugirango ibare ne bwato muchando ibare kuru miruka yaga na goji masoza ne bwato muchando ndoye manete chipare chicho sipichabe kirwa se program bora kuna to bwana aba engineer evaluation bakale to ikumo tinyoka beru gatatu chipare chicho sijakoreki charabi bora kwanza lero mukubona mujibyo bya mwana ye baranga to rosariana Kingo reporter Getembe Koroiga Kibirigo ime ye wodi ya Banyamatuta West Mugirango County ya Nyamira Mchefa Tigad Gisemba